era así, una línea completa. Claro, antes la gente todo lavaba en el río, nada más, porque no había el servicio de agua por todo. Las ciudades ahora tienen todo ya los servicios básicos. Nos hace que ya las personas ya no, ya tengan en sus domicilios. Ya, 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 ya se tiene la valor, ¿no? Claro.